as untuk subscribe, untuk like, untuk komen. No. Alinya lintingnya inti dan korong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang lagi menderita sakit batuk ini guys. Nah, Sampu kita akan menyampaikan kepada kalian 6 obat batuk tradisional yang sangat ampuh untuk mengobati batuk yang paling bandel sekalipun. Oke, simak ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli salim ala rasul karim wa ala alihi wasahbihi ajmain. Semoga kalian selalu dalam keadaan sehat walafiat, berbahagia dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Kasihan yang batuk. Sebenarnya batuk itu normal ya guys, karena dia bisa mengeluarkan dahak dan debu atau kotoran yang lain dalam tenggorokan. Nah, yang jadi ribet, yang jadi masalah jika berkelanjutan, nggak berhenti-berhenti batuknya atau frekuensinya terlalu sering. Nah, itu yang namanya sakit batuk. Nah, kali ini ya seperti yang kalian lihat ya, obat batuk yang ampuh itu adalah nanas guys. Itu yang pertama ya, karena nanas mengandung bromelain, enzim yang hanya ditemukan pada nanas, yaitu pada batang dan buah nanas. Bagaimana caranya? Caranya, makanlah sepotong nanas atau minum 3,5 ons jus nanas 3 kali sehari. Cuma hati-hati ya guys, jangan ya bersamaan dengan minum obat pengencer darah, karena efeknya akan negatif ya begitu. Nah, yang kedua, madu. Karena madu mengandung dextrometorphan atau DM yang bisa menekan batuk. Nah, campurkan 2 sendok teh madu dengan teh herbal. Atau kalau tidak ada teh herbal bisa dipakai air hangat ya, atau air lemon, jeruk nipis. Bisa juga langsung diminum madunya ya, ditelan atau dioleskan pada roti sebagai cemilan. Kemudian yang ketiga guys adalah probiotik. Probiotik adalah mikroorganisme yang bermanfaat bagi kesehatan. Anda bisa mendapatkannya sebagai suplemen ya, di apotek bisa juga, atau di beberapa minuman yang mengandung probiotik. Kemudian yang keempat, daun mint. Daun mint ini mengandung mentol ya guys, yang sifatnya bisa menenangkan tenggorokan sebagai dekongestan untuk memecah lendir atau dahak. Caranya, minum teh daun mint atau hirup uapnya saat mandi uap. Gitu ya guys. Lalu yang kelima, marshmallow. Marshmallow terbuat dari Althaca officinalis, tanaman tahunan yang berbunga saat musim panas. Nah, daun dan akarnya telah digunakan sejak zaman kuno untuk mengobati sakit tenggorokan dan menekan batuk. Anda bisa membelinya dalam bentuk teh atau kapsul ya. Kemudian yang keenam, yang terakhir, berkumur dengan air garam. Campurkan 1/4 atau setengah sendok teh garam dengan 8 ons air hangat, dipakai untuk berkumur-kumur ya. Nah, hati-hati untuk anak-anak yang tidak pandai berkumur, pakai saja cara yang lain ya guys, takut nanti tertelan karena cukup banyak garamnya. Demikian guys, semoga bermanfaat, semoga batuk kalian sembuh. Jazakumullah sana jazaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, dan tinggalkan komen kalian ya. Terima kasih sudah menonton.